thuso Motaunga moruti Maine naneng la Makgulong Kgotso. Motho motle dumela mo mamedi motle dumela mo mamedi wa Lesedi FM ya o dumedisang ka jeno ke thuso Motaunga lenaneo ke la hao le le ratang haholo lenaneo la Makgulong a matala e ra o le jena he motho motle ke tle ke role tsena tsewa utlwa beka thoko ke tsebo palama o tlo ntumelle ore ka jeno ke be meeti wa hao o ntumelle ore ka jeno ke tsamaye mmoho le wena mommamedi Kgotso ka jeno ko hatsetsa nanao la Makgulong a matala ke le Sun City ke le provinseng ya Bokone Bophirima a ko ntumelle hle ke kene lapeng la hao a ko ntumelle ke kene dipetlele o ntumelle hona jwale ke kene ka koloing ya hao ke a o kopa o ske wa hana ha ke kena mosebetsing ke bele ko kope hape o ske wa hana ha ke kena ka kamoreng o robalang ka ho yona o ske wa hana ha ke kena ka mo phelang ka teng Kgotso ero songona ke fitise matshidiso a ka maholo ke fitise matshidiso a maholo haholo ho ya hlokahalletsweng bophelo ke ntwa bophelo ke ntwa askis ho tla loka ke bele hape ke kopane le ya kulelwang o seng hona ngwane suye bojwalo bophelo mobabi wa hao o tla fola e ba le tshepo o ske wa lahla tshepo le hanyane fela o seke a nthate morena o tsamaye le nna Makgulong a matala lenaneo la hao lenaneo le buang le nna lenaneo le buang le wena ke rata o kopa ntho e le nngwe fela ngwana mme ke kopa ntho e le nngwe fela ho wena jwalo ka ile Sontaha bekeng tjena ko batle ntho e le nngwe a ko tsome ntho e le nngwe fela a ko phomole moyeng o entse le rata ho lekane a ko phomole moyeng o entse le rata ho lekane That's how le hao phomola shapa phomola tloela ho etsa lerata o lerata haholo merata lena la hao hlaba ditsebe le utlwisa bohloko nako ngwe bile le ya tena le o tena a ko tloele lerata ko phomole mme wa ka phomola hore ntate a tsebe ho phomola moyeng phomola mme wa ka hore ntate a tsebe ho phomola maikutlong a tsebe ho phomola pelong
ha sa lo qadile ka lerata o tlola bohlano Moqebelo ka jeno ke Sonta ntse le rata la hao a ko phumule phumotse monna enwa phumotsa monna wa batho hle a ko mo phumotse o utlwile lo wena ngwana ke bua lo wena o sengona o bua lo wena ntate Motaung phomotsa batswadi ba hao hey ba utlwile ko wena hle ba utlwile ko wena ba utlwile man ai ba utlwile ko wena ha ko ba phomotse ngwana ka ko ba phomotse iya o bohlale o lokile ha ona taba o bohlale o bohlale ke bohlale ba hao o bohlale o clever o a tseba wena isa moncho much hey man ai ha ko phomotse batswadi ba hao batswadi ba ba ke ba phomole dumela o semona ha ko ithute o phomotsa batho mo mamedi phomola ngwana ka phomotsa mmao ngwana ka phomotsa ntatao ba se ba utlwile hona le ntho ya bohlokwa eo ke batlang go bua ka yona ka jeno nako nngwe tabe ke tlang go bua ka yona o ka nka ile tabenyane empa ke tabe kgolo haholo bekeng e fetileng re ne re bua re tshwere mosebetsi o moholo re tshwere taba tsa bontate ke kgola ntate wa ka o ile wa ema wa kgothala ke kgola o ile wa ema ntate wa kgothala wa re ke tlamehile gore ke eme ha banna ba bua le nna ba nkgothatsa ba boela ba tsosa bontate ba ka ema monna la o le thata ema monna o ske wa leka ba latla tshepo bophelo ba ha o latla tshepo o fellwa ke petrol ya bophelo ha o qala o latla tshepo o fellwa ke diesel ya bophelo ske wa leka bophelong wa latla tshepo wa etsahala bophelong re be o putswa wa etsahala re bophelong re be thata o be boima dithohako di o hlae ka mona di o hlae ka kwana go a etsahala bophelong mme o tlamehile gore go etsahale o eme ntate o eme o be monna ha bona re tla phela lefatsheng mona o sena ke re la ile sera monate wa sera se ya o phamisa ke botle ba sera ha se le teng sera wa phahama se etsa rona hane beterenyana sera se etsa rona hane beterenyana o itshele kelello o ske wa se tshaba ntate wa ka o ske wa se tshaba ha se fihlile monna ha sera se fihlile shebe Davida o ile a se hlola e ne le monna o na tshwana le nna tshwana le wena o na tswetswe jalo ka nna le wena ha sera se fihlile ha o sana gore monna o tla tšhetša se fihlile shebana le sona o tla se hlola ntate ka jeno leeto la ka
jalo ka nako e le metsotso e 26 ka morago go rea borobong Sontaga bekeng ke hasa ke le Bokone Bophirima North West Sun City bakeng sa boikgathollo empa ke fuwe monyetla ona hore ke jale fankgedi ke bue ditaba tse kgolo ditaba tsa morena ngwaneso taba ya ka kajeno ke ena ho na le mongodi e mong ya kileng a bua tabeng nngwe ya bohlokwa Francis Schaeffer mongodi enwa o ile a re ga beya ditaba tsa hae ka mo etsamang ga monate ka teng utlwa hey Jeza hey utlwa hey utlwile ke ne ke batla ko eme ka maoto o bine ne ke batla ko eme ka maoto o bine o binele morena o ko eme ka maoto o tsebe hore bophelo bona se ba hao o ko tsebe hore bophelo bona se ba hao monga bophelo o teng ne ke batla ko eme o ko utlwe fela hore na ho tlebile ho monate jwang ha o rorisa monga bophelo a o shabana jale ke a metsotso e 30 hantle ka morao hora ya borobong momamedi Francis Schaeffer o bua taba e matla ore monna phoofolo ena e bitswang motho ile a fetoha lerabele pela Modimo mme se ileng sa etsa hore motho a fetohe lerabe ke pelo e hlokang teboho ntho ileng a etsa hore motho a fetohe lerabele a eme nako nngwe kgahlanong le Modimo ke pelo e hlokang teboho ke pelo e hlokang hore fela ke a leboha yaba motho fetoha lerabele ka baka la pelo e hlokang teboho o tjho jwalo monna o tjho jwalo ore pelo e hlokang ho leboha fela ke bua le wena o seng mona ngwana yo mo hodisitseng ngwana ausi ya ngwana rakgadi wa hao ngwana mmao ngwana motswala ka jeno hloleha ho leboha ka jeno hloleha hore tanki ka so metseditseng sona le ngwaneno yo tswalwang le yena o mo thusitse ka bana ba hae wa mo thusa bophelong ba hae
ka jeno hloleha hore fela a lebohuwe. Motho ya senang teboho ska e fa hore motho ya senang teboho o leshano. Hore motho ya hlokang teboho o phela ka dikekeletso hore ke bophelo ba hae ha na teboho ke motho ya maka. Hore motho ya leshano ha na teboho, motho ya phelang ka maka ha na teboho. Hore motho ya phelang ka dikekeletso ha na teboho. O tla o leboha jwang hobane tshwantsa ile o bua leshano? O tla o leboha jwang hobane tshwantsa ile o bua maka? O tla o leboha jwang hobane tshwantse a batle batho ba tla mo thusa ka leshano la hae? Mongodi enwa yo kileng ka bala taba tsa hae hore motho ya senang teboho o bohloko hobane o khona lo ba le diqulwana la hae, o khona lo ba le diqulwana la hae, o khona lo ba le gengenyana ya hae, be le diqulwana la hae le mo thusang leshanong la hae. Ore motho ya senang teboho o tseba o qhala ntho e ntle. Ore ha sena teboho o ya khona hore a senye ntho e ntle, a e senye hobane hana teboho. Motho ya hlokang teboho o mabedi o mo bona le ka o roba ntlwana. A tswa motho a sena teboho ka ntlwaneng ka mo ha ile ntlwaneng ene ya rona ya boithusetso, o bona ka mo a ka siang a ntse ditshila ka teng hana teboho le hore ntlwana eno e mo thusitse. Motho a senang teboho mmona jwalo, hana teboho. Bare o tshwano mongodi o re mmona le ka ntlwana ya ntlwana, simple toilet. Wa mmona hore motho eno hana teboho ke moleko wa motho. Motho ya senang teboho, ya senang teboho, ya kekeng a o leboha, o na le tsela eo a kgonang le ho senya lebitso ka yona. O tjho jwalo ore ke motho ya kgonang le ho senya lebitso, ya khona ho senya lebitso. Ore ntho e nngwe hape ya motho a hlokang teboho, a ke ka dumela molato wa hae, a ke a nka boikarabelo ka ntho a entseng, ntho a e buileng, ntho e etsahetseng a ntse a le teng. Ore motho a senang teboho o re itshwenya fela. A re mpa ntho e bohloko ya motho a hlokang teboho ke meno masweu, o bolaya ntsatse. Ore ke meno a masweu, o bolaya ntsatse. Motho ya hlolehang ho leboha, ya senang tanki, bare o lebala ka pele. O lebala ka pele, nako nngwe ha lebala wa itibatsa. Motho ya senang tanki, motho ya senang teboho, nako nngwe wa itibatsa hobane hana teboho. O etsa eka o lebetsa, ntsa tseba hantle hore pelo ya hae jwalo ka mongodi ona a bua re ke pelo e hlokang teboho. Nako nngwe o kopana le motho enwa leratong, o mo fumana a tlama borukgo ka tai, a tlama borukgo ka tai.
o bo mo nka mothima o fumane seeta sa hae o fumane hore seeta sena sa hae se tseba ho bala diretse ke seeta empa se tseba ho bala diretse ke seeta se tsebang ho ngola WhatsApp seretseng o mo nke mothima ka dieta tse ngolang WhatsApp o kopanye ntho tsa o di kopanye o tsamaile yena bophelo mo e re ne motho a fetohe motho a fetoele a hloke teboho a hloke ho leboha kopane le yena ausi tsamaile yena tseleng ya lerato tseleng ya bophelo o mo fumane ka wiki e tsofetseng o kopane le yena hore wiki ha e tsofetse o fumane kore o ya monka hore jwale ke tsamaya le yena wiki ena e ne e mo tjhesa molala o monke o kopane le yena a rutse dieta ntate a rutse dieta dikhona di entse tjena dikhona di mo isa Commissioner Street di entse tjena dikhona a rutse dieta ka dropo o monke wiki se bile e tshwana le nna mona phatleng wiki ene se ina le mpandlana utleliena ausima utleliena koro o kopane le yena ngwana o kopane le yena tsopna se sa dule hantle man owe ya ene se a tjhentjhe motho hloke teboho dinthong tsohle tseo mo etsetsang tsona a hloke teboho a ska ho leboha le ho leboha ha tlameha ho leboha ebe motho ya tsamanga a o senya ka mabitso mona ebe motho ya tsamanga a bua ka wena hohle mona ebe motho ya tsamanga ngola ka wena hohle mona ebe motho ya tsamanga rolla ka wena hohle mo tsamante hobane hana teboho hona le batho ba jwalo a itebatse dintho tseo mo etseditseng tsona e mongwe mohire o mohire mosebetsing ana hloka mosebetsi a utswe motho mosebetsing wa hao a die kgwebo ya a fetoele shodu o no mo fumane motho ona sena letho o re ke monke motho ena ke tle ke mohire a ho etsetse mohlodo hobane hana teboho hona le batho ba jwalo hona le batho ba lebalang hona le batho ba itebatsang mongodi wa ka o re motho ya senang teboho bohloko ba hae o tseba le ho iphetetsa o re motho ya senang teboho o phela ka bophelo ba hore o a iphetetsa motho ya senang teboho o na le mantswe a reng o nahana eka o betere motaung o nahana eka o betere motaung o nahana eka ke yena motaung o nahana eka ke yena a tsebang haholo motaung o nahana eka Mofokeng o nahana eka ke yena o nahana eka as the best ka Lakuneng di Hawk
o nahana kore o re motho ya na le boiphetetso o na le dintho tse jwalo moyeng le pelong ya senang teboho motho ya senang teboho he can say donkey can't even say thank you ntshwarele ka o sebedisa puo tse ding radio ya Sesotho motho ya senang teboho o e qhala kereke motho ya senang teboho o tseba ho tsosa moferefere o tshabehang ka kerekeng hobane hana teboho ore motho ya hlokang ho leboha pelo ya hae e dula e rera ka nako tsohle hobane hana teboho ore ntho engwe bohloko hape mongodi wa ka motho ya hlokang teboho ya sa tsebeng ho leboha o rata ho thetsa o phela lefatsheng la ho thetsa phela lefatsheng la ho thetsa motho ya senang teboho ka nako tsohle e ba yena ya tsoma metswalle o tsoma batho kore yena o a tsoma kore batho ha ba tle ho yena empa yena o ya tsamaya ile ba tsoma hore a tsebe ho etsa sekotsi sewa a ka se etsang hore a tsebe ho bua leshano a tsebe ho rekisa kadiana ina hae a tsebe ho rekisa maka ho batho bana ka wena o ileng wa mothusa motho ya senang teboho le mokgatlo wa udia o ro kopane le yena le qala mokgatlonyana wa lona le qala society nyana sa lona le qala eng ya lona le a ikopanya motho ya senang teboho o a idia o rera ho idia ka nako tsohle mme motho ya senang teboho o phela ka dipelaelo motho ya hlokang teboho o phela ka dipelaelo ore motho ha sena teboho o phela ka dipelaelo o tla dula a o belaela mehlaena hana teboho ha o dula le motho ya senang teboho mehlaena hona le dintho tse wa di bonang ho wena tse o seng tsona mehlaena hona le dintho tse wa di bonang ha ile mme o bona o le dinthontho o bona o le ntate ya senang eng o bona o le ntate ya kareng qetellong a ka ba re ho wena o useless a ka ba qetella sebedise mantswana wa tswa o useless ntho e sele fela ho ba hana teboho ore motho ya senang teboho sebedisa le mantswe a bohloko o na le mantswe a bohloko a kgonang wa sebedisa ore o tseba ho kgetha mantswe a bohloko mme a o hlabe ka ona hobane hana teboho ore motho ya senang teboho o tsoma mantswe a ka sebedisang a ka o robang a ka utlwisang bohloko nakong a ka o etsang eka ha o sa le motho o nthofela ore motho ya sa tsebeng hore tanki o jwalo o tseba o tsoma mantswe a na le dinalete o tseba o tsoma mantswe a hlabang o tseba o tsoma mantswe a ratang o tseba o tsoma mantswe a tjhesang o tseba o tsoma mantswe a bolayang pelo banana teboho utlwa mona ore o nakong o ko ba le lengolo le ngotsweng ke motho ya sa tsebeng ho leboha a re ko ba le lengolo la motho le ngotsweng ke motho ya senang teboho a re ko ba le lengolo le ngotsweng ke motho ya senang teboho ai a re tla utlwa lengolo leno mane a re ba le molaetsa WhatsAppong ba le molaetsa WhatsAppong wa ngwana ya senang teboho a o ngolle ka WhatsApp ngwana senang teboho ngwana sa tsebeng ho leboha o tlo ba le hore na o ngolla ba jwang hana teboho
hana Teboho a robale o bale ngwana ya tsebang ho ngolla motswadi wa hae ngwana sena Teboho le hona mona bo di social media mona a ka ngolla motswadi wa hae ntho e bohloko ba na tsebo leboha e monga sena Teboho o ka bona mantswe ya hae mona nthong ena lona hana ba ibitsang ba re ke principal e mona statusing sena Teboho ya hore bile o na le lelapa kana Teboho ya hore wena o ile wa mo etsetsa eng motho ya sa tsebeng ho leboha o re mongodi wa ka o lebala le dintho tsohle tse ntle o re ha sena Teboho jwalo o sheba dintho tse mpe ho wena gore o batla dintho tse mpe ho wena o tsomana le dintho tse mpe tse wa ka kgonang ho bua ka tsona ha na Teboho o dula tshwere pene kgubedu o bana ha na Teboho e kae kereke fedile se kae society se fedile le kae lerato la maoba a le sa leo bana ha na Teboho ho na le monna ya phelang ka maikutlo a o re reng ke maikutlo a stress motho wa hae hana Teboho o na le mosadi ya komang dipilisi molekane wa hae hana Teboho o na le motho ya jolang o jola le kgarebe e senang Teboho o na le motho ya jolang o jola le boyfriend e senang Teboho mohlankana a senang Teboho hana Teboho hana Teboho ngwana batho a lekila a fumane motho wa tseba a fumane motho a le mofufutso a ko e otla mane shape ntho ena mane motho a le mofufutso o etsang hore tau e thimule o etsang tau e thimule mofufutso o hlotseng le wa ditau tau e thimule hloke Teboho phamise letsoho a betse tlelapa bana hana Teboho hana Teboho a betse setebelo bana hana Teboho o re pelo e senang Teboho ke a le rabele ke motho ya ileng a rabela mme a rabela pela Modimo a sutha a motho o suthile pela Modimo ka baka la pelo e senang Teboho a fetoha le rabele ho Modimo hloka Teboho le Modimo o mmopileng a kore ko fe Methodist medley a kore ko bapalle Methodist medley hona jwale mo mamedi ke tseo la Ntate Moruti Maine ke tseo la Ntate Moruti Maine a kore ke lahlele Methodist medley ena ke late Maine a hloke Teboho motho o mo palamisitse difofane hloke Teboho motho hloke Teboho motho
o mo kentse ka rantlo stola e kana hloke Teboho motho koloi ilena a le ka koloi nga tsamaya ka koloi hloke Teboho motho a sa tsamaye ka maoto a itebatse ba re motho ya sa tsebeng hore tanki o a itebatsa ya sa tsebeng hore tanki o etsa e ka o lebetse a tho tseba ntho a etsang ngwana o motswetse a mona mpeng ya hao o motswetse ka theka la hao hloke Teboho a o shapele tjhelete ya hao a o tlele tjhelete ya hao ngwana o roake a rona hana hobane ka o moruti o nana gore a batle ho phoqa a batle fela ho hlompholla ho hobosa ngwana a bue ntho di hana ho fela motho a tsebang ditaba ke bukeng ya dibuka ke Maine mo mamedi Kgotso ke ne ke bua ka Teboho o leboha fela Mofokeng e motle ngwana Chifi moruti Lefu Maine ha ke ratang ka re Dr. Maine ha ke ratang ka re ngwaneso Ntate Motau Teboho moruti Maine Teboho Ntate Motau Poka hey ai taba ya Teboho Teboho Ntate Motau re tshwere matla ka jeno Teboho hallelujah la ka jeno le naneo ha le etsetswa mang kapa mang hallelujah yetse nna le mo mamedi Teboho amen Ntate Motau nako tse ding re hloka Teboho re kopana le batho ba hlokang Teboho ha hona shopo kapa lebenkele le rekisang Teboho Teboho ke tswa botebong ba pelo ya hao go yona Ntate Motau ke ntho e nyolohang fela e tliswang ke hoba o tseba tse modimo a o etseditseng tsona Teboho Ntate Motau hallelujah moruti abuti e mong Poka maru a sa re pele also o emetseleng o tloa bakeng se sengwe ya o se seng ha ona koloi ya baeti e tlang ao Maine pula ha e qala o fafatsa ho tla koloi ka mona hlaisa letsoho la hae o re ke kopa o mphe lift tena wa emisa o mo fa lift mo mamedi Teboho ye re a hloleha o tloa Teboho re na le mehlolo ha o tloa Teboho re na le dinthwana ha o tloa Teboho bua Ntate Motau ba tsamaile ntho e ka etsang kilometara ehle monna ha bo feta phafa e nngwe ya koloi tsena tse phahame ya moshana ba tla ehlile a itshusitsitse hanyane ya re ha e feta motho yana a fuwe lift o re ho mokganni jale ha feta dipoho ne tla motheola yena e fetang ha sena mane o tshojwa ka motheola ka koloi ya re jale ke hona o fetang ditshepe au suka ha ke tilare modimo a ka nthusa ka itholla la ile skrapanyana se tshwana le sena sa hao Ntate Motau au Maine pula ene monela dikoloi ya di feta o re jale ho feta ditshepe o feta dipolwana o feta potse o mo thusitse ke utlwa hantle ha o re o emisa koloi hona moo hallelujah motheole empa ka baka la pelo ya hore
motho ena e ka nna ba kelellong ya hae moyeng wa hae o na le bofofu ha a tsebe lentswe lena Teboho ntate Motaung hoja a mo sia mona ntate enwa ka nnete pula e ka be mo kolobisitse empa a mo hauhela moruti maina ema hantle empa a hauhelwa a newa lifti ha patadiswi o tshireleditswe e like ntate Motaung ka hare e futumetse o na hatsetse ka ntle empa hana Teboho ha re ka ranka pali ba itlisa bophelong ba rona ke dintho tse kae tseo Modimo a re etseditseng tsona mpa re soka re mo leboha bophelo ba rona ha re bo sheba ntate Motaung ka nnete ha bona Teboho ke dintho tse kae tseo bana beno molekano wa hao ntate Motaung kapa batho ba o phelang le bona ba sebetsi mmoho ntate Motaung batho ba o ahisane le bona tse ba o etseditseng tsona empa o soka o leboha hona le mo re yang teng Hallelujah. mo re yang teng Hallelujah. ke a tshepa mphumana hantle ntate Motaung le ha o ntso kgutlela ho nna empa ke a dumela ka nna ba ke kgokahano mo re yang teng ntate Motaung ha re hole re bukeng ya Genesis Tsamaya maina. e re ke tsona mantswe ya hao a re pelo e senang Teboho ke pelo e nang le borabele kapa moruti maine bota ka nqena pelo e nang le borabele ke pelo e senang Teboho Hallelujah. hobane ntate Motaung ha e ba pelo ha ina Teboho hona le ntho e nang le yona Yes. ha e ba pelo ha e tsebe hore kore molomo ha o tsebe hore ke a leboha e le ntho e tswang pelong o tsebe hona le ntho e nngwe ha o bolela hore pelo ya hae ha ena letho hona le ntho e nang le yona re se re le bukeng e teng ntate Motaung re se re le bukeng ya Genesis kgaolo ke ya bobedi re nka kgaolo ya pele kgaolo ya bobedi le kgaolo ya boraro ditemana tse fapaneng re shebile Adama le Eva ntate Motaung ke bua ka ba pele he batho ba pele kore ke bua kwana mo dintho di qadileng teng Hallelujah. Modimo o bua ore a re etse motho ka setshwantsho sa rona le o tshwaneng ha rona Modimo re ha re etse motho ka setshwantsho sa rona le ka o tshwana ha rona ha qetile ntate Motaung utlwa mme a buse dihlapi tsa lewatle le tse rurang tsa mahodimo le makgomo le lefatshe lohle le dihlapi le dihahabi tsohle tse habang kgaolo ke ya pele temana ke 24 le metso e tsheletseng Modimo re Moruti ha ke batlo etsa lenyeloi yes ketlolena ke batla ho etsa motho ka setshwantsho sa rona le ho tshwaneng haka ha ketile Modimo o bopa motho Hallelujah. Ntate Motaung re kgaolong ya bobedi temaneng ya bosupa re tloile chapter 1 verse 26 re ho Genesis kgaolo ya bobedi temana ya bosupa e ba Bibele sere bua Jehova Modimo a bopa motho ka lerole la lefatshe mme a budulella dinkong tsa hae phefumoloho ya ho phela mme motho ya eba moya o phela ntate Motaung e ne le fela setopo se rapaletseng Modimo a budulella phefumoloho lentsweng la Seheberu ke lentswe lena ruach ntate Motaung e re motho e tsebe ho ba moya o phelang motho a phela bona ntate Motaung ke ena Modimo mo bopa ka swantsho sa hae mo mamedi ho tshwaneng ha hae ya bobedi Modimo mo fampho o mo fa phefumoloho ntate Motaung ke rata mona ha e felle mo temana ya leshome lena le metso e mehlano mo mamedi o tla Bibele na e renga e re ya ba Jehova Modimo o nka motho a mea tshimong ya Edene ho ilema ho ilibela Jehova Modimo a laela motho a re
ha ile difate tsohle tsa tshimo o tla di ja empa ha ile sefate sa o tseba botle le bobe o se ke wa seja obane mohlao se jang o tla tswa ntate Motaung bua ntate modimo o entse dintho tsohle bakeng sa motho ena re wa pele go se tshwantsho sa ha ya bobedi o tshwanela ya boraro na le phefumoloho ya modimo ya bone o isua sebakeng seo a sa se etsang simong ya haleluya ya bohlano a ka difate kaofela ditholwana tsa tsona ka ntle o sefate se le seng one ke motho ke o modimo mmeile momamedi a ke tsebe o kae ore na o zola kapa Bloemfontein ha ke tsebe na o kae Ikakeng kapa o Udimo momamedi ha ke tsebe na o kae o Nongoma kapa o Kangqena ka Mpumalanga a ke re shebe motho ya senang tebo ke eno kapa Rustenburg kapa Rustenburg ntate Motaung le ka ba Marikana e kana ya ba hona le momamedi ya mametseng a re moruti maine ntate Motaung ne le kana la tobetsa konopo ena ke sa batle batho ba itsebe ya gore ke lemaditswe ke motho a hlokang teboho ntate Motaung ke bua nnete o seng hona momamedi ha ke tsebe na o kae ma e ba manga ona le ona ha se wena a tlisitseng ke ka baka la motho ya hlokang teboho o yentse dintho tsohle o yentse eng kapa empa motho ana teboho ke eno motho a senang teboho ntate Motaung moruti ke bua ka morena mona Adama chisa hu modimo o itse o rene o di malafatsi ha ke bui ka mang kapa mang ke bua ka boso ya diboso busa le dihlapi busa tse rura busa le hahabi o fitla khaolong ya boraro sama o ja ntho ya modimo a itseng a se ka ba eja ana le difate ke ya di mefela lentswe tse ka bang sekete a tshwanetse a je ditholwana tsa tsona a kgetha ho ja e le nngwe yeo modimo a itseng a se ka ba eja yeo ke pelo ye senang teboho ke kopa re shebe mona ntate Motaung o atetswe ke tsohle monna ena le mosadi ena ba phela kgaphatse ho ha o thwe batho ba neng ba atetswe ke Adama le Eva empa pelo tsa bona ha di na teboho dipelo tsa bona di batla ntle modimo a itseng ba ska ba ithola ba atetswe empa ntate Motaung pelo e senang teboho ya hlopha mane ya hlopha pelo senang teboho ya hlopha mane o bua nnete o pelo ena e sa di etsetswang bua maile ka dintho tsosa tshwanela go bue ka tsona pelo ya senang teboho ena le borapele ka ntate Motaung ke kopa ke tle mona o bone pelo ya senang teboho na e jwang ntho ke tsebang ke ena ya pele o tsebe pelo eo ena le mona haleluya pelo ya jwalo ya senang teboho ha teboho e ba siyo ka re ho yona o tsebe hona le mona hona le dikgang hona le dikobiso hona lo se kgotsofale ntate Motaung pelo ya senang teboho e jwalo ha e tshwanetse ya leboha e tla bua dintho tse yang kwana e re ke o bontshe pelo ya senang teboho momamedi ha e kgotsofale maine tsebe na ntate le ka o ka ya ka re o batla ko tshware kae pompo kgotsofale o tlo kgotsofala ntate Motaung pelo senang teboho e bohloko ha e kgotsofale o ka etsa eng kapa eng ha e kgotsofale o ka reka matlo a 10 o ka ya mose o ka reka makoloi ohle o ka kenya tjhelete accounteng o ka bula di-investment pelo e senang teboho ha e kgotsofale e batla dintho tse ka senyang dintho tse ntle ha e pelo e senang teboho ntate Motaung ha e kgotsofale maine ha e khotso ntate Motaung bona Adama motho ena o ja mahinya ha ona personal ha monate o fihlela kgaolong ya boraro a re ikenela lempa putsa fela jena la no ya kena ya kena no
hai kena e tshware mo re mabenkeleng e tshware mo moruti mai tshwara re ke re hlae mabenkeleng Lesedi FM ke molelo motho ya senang tebogo o mona o leshano a kgotsofale o ya etseletsa motho a senang pelo e nang le tebogo ha ngola moapostola Jakobo kgaolong ya boraro temaneng ya 16 gore hobane mo mona le kgang di leng teng ke mo go le mo ferefere le mesebetsi yohle e mebe pelo ya senang tebogo ntate Motaung ha e ba ha ina tebogo moruti o tsebe e tletse dintho tse mpe hobane ha ina tebogo momamedi nna le wena re tshwanetse re be le dipelo tse nang le tebogo ntate Motaung re bone Adama le Eva kore ba tlo tebellwa o hloka tebogo ntate Motaung tsatsi le leng ke tlo kopa re ke re letsetse Adama le Eva re ke re ba fa interview le nanong la makgulo ba re hallelujah dikarabo gona di hallelujah tshwanetseng ba re jwetse gore hallelujah go tshwanele se tshwantshong sa modimo ebe Eva ona o beletswe ke Adama ha Eva tla a tshwere tholwana ya sefate sa tsebo ya botle le bobe wa ijelai ntate Motaung bona pele senang tebogo ka jeno lena re mona nna le wena ke bua nnete gore ho ja Adama le Eva ba ile ba ba hantle empa modimo nantsana le morero gore le mohlapelo ya ihlokang tebogo re tle re thuswe ka morena Jesu re khutle boelane le wena hallelujah re mona batho ba bobedi ba re ba bonang ba sena tebogo re bukenya mme kgaolo ke lesome na le metswemene temana re ka pelo ya hlokang tebogo ntate Motaung o tsebe ha re le ho numere se re fitile ho Exoda ho bolela bana ba Israele ba se ba tswile Egepeta le tsola modimo la ba lwanela ntate Motaung bosumbo mohlang modimo a laetse Moshe hore laela bana ba Israele hore ho latela matlo a bontata bona ba tle ba nke sehlopha sa isopa ba opetse mading ntate Motaung ba tle ba tlotse dikosene le mamati a bona ba se ba tswile ntate Motaung ke kopa ho hopotsa mohlang ba ne ba tswa Faro ba sala morao le wa ka pele ho bona modimo a patlola le watle bana ba Israele ba tsela mo omile ya re Faro a kena le watle la ba kupetse ke ne ke re ko hopotse ntate Motaung ba se ba ile ba nwa metsi le fike ke re ke hopotse mamedi o kile wa le bona le hlaisa metsi kae momamedi ha re hopotsane hore ha ba le lefelle metsi ana baba ya re ke hopotse modimo a re ka le kala o le lahlele mohloding wa metsi a ba monate hape ke a hopotsa momamedi menyabutso le di-fingerprints tsa modimo ho na le mohlambaneng ba batla bohobe modimo a etsa bakera lehodimo ba jamana letsatsi le leng ya re mohlamba belaela ntate Motaung ke eta mohlamba belaela modimo a hlahisa dikwekwe chapter 14 nume o tlo bane pele senang tebogo tswela pele thola ngwana senane a ba o jwetsa re hallelujah ke sa le kopa go le ntlise lefatsheng a ko utlwe ntho tse bana ba ne ke sa tsho ne ke sa tsho nna re le ntlise lefatsheng ntate Motaung ka batla ke bua ntho e kae a o telle ngwana a se kitso se ka e bua e tshware ntate Motaung fumana molekane ya senang tebogo fumana molekane ho na le ntate mong a re moruti maine ke shapua ke ntho e le nngwe monna wa sewai ke rwala ditopo o sempoka wa fumana iletse mahetleng a wa hakana tebo o dula ali competition gore na ka ela ntlonyane
Mamma ngona etsa eng ha o mpona ke le tje moruti maine ke kgelelletse ka ra dikoloto hona le mmere ka fumana ntate a senang teboho ke entse dintho tsohle monna yena ke leka le hore ke balance bophelo ntate Empa hana teboho Numero chapter 14 verse 1 ya ba phuteo yo e ba le moruti e phamisa mantswe ya tlatsa lerata o bona pele senang teboho e jwa ha itsebe le o theola lentswe a ke re tshwanetse hlafa le pele senang teboho tshwanetse le ke mpone a be le rata e ba tla matshele ba tla mahofu pele senang e bile ha e bua yes bibele ha e bua bua maina se tshaba salla busuba ba baesa a go utlwe ntate motho ha busuba kaofela ha ke balla bane se ba batla attention e jwa balla bosiu kaofela ntate motho wa tseba pele senang teboho e jwa e tswana le bona bana ba neng balla hona le mofuta o mongwe wa batho a tla bojetsa re ntate motho wa tseba ke qale ho lla ka 6 ka be ke thola ka 10:30 ka lla hape ka 11:30 ntate a qala hape momamedi hai bana ba llang ke ba thusuweng ke modimo nako tse ding ntate motho re etsa dintho tse 90 a na le metso e robong e leng yes o be le kgahello e ba ya sebediswa moruti maine tlokwana ho kohela dintho tse 90 a na le metso e robong e lengwe ha o tshwanetse ho yona ha o tshwanetse o letse ho yona e lengwe ke yona ye o e buang e kohelang botho e kohelang dintho tsohle tse ntle e ba bebele sere ke shebile nako ya rona e re bana ba Israele bohle ba duma ka moshele ka rona mephutho yohle ya re ho bona ho jara para shwella fatshe la khepet utlwa mo se ba ya teng pelo utlwa e senang teboho o nontso nkisa ka o ka bontso ntlwetse Yesu o nketseditse ngwe tloela heno jwang ko rata motho wa modimo na le dintho kaofela taba hao ke ngwana eno ntate motho ngwana le mantswe ya mambebeleng a re ha ona le dintho tsohle na o hloka eng yes bothata ke ntate motho potswena e tla ho ngwana yena yeo batswadi ba hae ba etsang eng kapa eng hona le ngwana ye montatae lefu le mo hlutile o mo sietse ditjhelete di rahe ngwana ba pala ka tsona pelo ya senang teboho ntate motho e bohloko ba qetellong e tloloma monga yona moruti wa bona bana ba Israel ba se ba lwana ai ka bampare re dutse Egepeta ha o ka wa sebetsa le mosebetsi mo a senang teboho yo hloko ke bo bane o tshwanetse o phele le yena ha fela modimo a ntsa o beile bakeng se senang teboho ha o ka mothusa a kekebe a opa matso ntate ka lebitso la morena Jesu amen modimo wa ka re ne re tshwere taba ya teboho lentsweng la hao Paulus ke mo utlwila re ha re rapela ka thapelo e nang le teboho ntate a ko thuse dipelo tsa rona hore re lebohe dinthong tsohle mme modimo wa ka re tseba hore teboho e etsa sebaka sa hore modimo wa ka lerato le ate hallelujah e ate hallelujah ntate re a o phamisa re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen amen and amen ha ko leboe moruti maine teboho ntate motho a beya moruti maine a beya ngwana chief a thola le rata wa tu ntate motho ke rata o leboa momamedi e mong le mong ya re ngolletseng a re hobaneng ka jeno ne re bua ka teboho ke rata o leboa momamedi e mong le mong ya reng ka jeno tabena ne e bua le nna jwalo ka moruti maine a tjho teboho ona le batho a sa tsebong ho leboa ha ba tsebe ho leboa moruti maine o thitsitse monna a ileng a kopa lift hona le monna hona jwale
ya le lekgotleng la dinyewe ka Mpumalanga o ile a kopa lift koloing ya batho ya raba se ba mo file lift a ba bolaya ntate Motau anka bana ba batho bao a ba siya freewaying hore ba kope lift bana ba bo 6 years ntate Motau kore ntho e buileng ne ntse kitse a thema ine o tla e bua hobane modimo o bua le wena ka nako o ntsa re hona jwale ke bua le wena hona jwale o le kgotleng la dinyewe ka mona ka bo Mpumalanga o kopile lift a kopile lift ya motho a mo fileng lift a bile a bola motho ya mmeleng a mmolanga ntate Motau itse ha qetilang ka bana ba motho yo a ba bea freewaying hore ba kope lift e se le bona ba kong lift jwa ya yena na kopile lift hona le batho ba sa tsebeng go leboa ntate Maine ke a leboa mofokeng e motle ha re fe modimo sebaka a itse mosebetsi khotso e re hona jwale ha ntate Moruti Maine a tswa ke leboe tumelo mosenugi mona setsena se re leng ho sona Sun City ka mosebetsi o motle ke bele ke leboa hape le moshana ntate e motso moratua e motso o so tla banka mane metsotsong e mehlano ka morago ra ya 11 hobane ka mona mo ke leng ka teng jwale ho a sebetswa hona jwale hona le banna ba seng ba le teng ho tla phutha ntho engwe le engwe khotso